ខ្ញុំសូមប្រងទាំងអស់គ្នាតាមដៃ Facebook និង YouTube សូមប្រងទានពរសូមប្រងទានពរបន្ថែមអាមែនព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទទី 18 ខែ 12 ឆ្នាំ 2021ហាឡេលូយ៉ាអរគុណព្រះអង្គអាមែន សូមប្រងទានពរវេលាព្រឹកនេះប៉ាចង់រំលឹកមេរៀនចាស់សម្រាប់កូនព្រះអង្គមួយចំនួនគឺស្ដីអំពីទីតាំងមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ យើងជាអ្នកជឿព្រះអង្គជាពិសេសអ្នកដែលដើរនៅក្នុងអំណាចទីតាំងជាកន្លែងមួយដែលយើងអាចទទួលពរធ្វើការអស្ចារ្យហើយទទួលការបើកសំដែងអីចឹងយើងមើលឃើញនៅក្នុងព្រះគម្ពីរលោកកបាត់យើងមើលឃើញថាព្រះអង្គបានរៀបចំទីតាំងមួយ គឺសួនច្បារអេដែនសម្រាប់ឲ្យអាដាមហើយនិងពូជំបូអាដាមនៅទីនោះប៉ុន្តែដោយសារមានអំពើបាបចូលក៏ព្រះអង្គបានបណ្ដេញពួកគេចេញពីកន្លែងដែលទទួលពរចេញពីទីតាំងដែលព្រះអង្គបានរៀបចំឲ្យអញ្ចឹងទីតាំងមានសារៈសំខាន់សម្រាប់យើងជាអ្នកជឿ មានសារៈសំខាន់សម្រាប់ទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងព្រះអង្គអញ្ចឹងនៅពេលណាយើងមានបាបព្រះអង្គបានដេញចេញពីសួនច្បារអេដែនយើងមើលអំពីទីតាំងនគរឋានសួគ៌នៅពេលណាមានអំពើបាបចូលព្រះអង្គបានបណ្ដេញ ព្រះអង្គបានបណ្ដេញពួកលូស៊ីហ្វឺនិងទេវតារបស់ពួកវាឲ្យចុះមកឲ្យទទួលទីតាំងថ្មីគឺជង្ហុកធំនៅឯផែនដីនៅក្រោមផែនដីទៅទៀតទីតាំងមានសារៈសំខាន់ក្នុងការទទួលពរ ហើយយើងមិនត្រូវគេហៅថាមិនត្រូវទៅពីទៅពីទេមានន័យថាយើងត្រូវតែស្វែងរកទីតាំងឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងព្រះអង្គបានរៀបចំសួនច្បារអេដែនជាទីតាំងមួយដែលល្អសម្រាប់អាដាមនិង ក្រុមគ្រួសារដាំដើម្បីមើលថែផែនដីប៉ុន្តែដោយហេតុថាមានអំពើបាបចូលហេតុដូច្នេះហើយព្រះអង្គបានបណ្ដេញគេចេញឲ្យចេញពីក្រៅសួនច្បារអេដែនលូស៊ីហ្វឺទីតាំងលូស៊ីហ្វឺកើតដើមឡើយនៅជាមួយនឹងព្រះហើយដោយសារមានអំពើបាបចូលគឺ ព្រះអង្គបានផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងឲ្យធ្លាក់ទៅដល់ជង្ហុកធំឯនោះយើងមើលចំនួនអាប់រ៉ាហាំព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាចេញពីក្រុមគ្រួសារពីបងប្អូនរបស់ឯងទៅឯងនឹងប្រទានពរដល់ឯងនិងក្រុមគ្រួសារឯង អញ្ចឹងកន្លែងដែលអាប់រ៉ាហាំនៅជាមួយនឹងឪពុកជាមួយនឹងម្ដាយជាមួយនឹងក្មួយមិនព្រះអង្គមិនអាចប្រទានពរឲ្យដោយសារនៅទីនោះពេញដោយព្រះក្លែងក្លាយដោយសារនៅទីនោះឪពុករបស់អាប់រ៉ាហាំថ្វាយបង្គំព្រះក្លែងក្លាយហើយធ្វើរូបព្រះផ្សេងៗទៀត អញ្ចឹងទីតាំងត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរអញ្ចឹងមកព្រះអង្គបានប្រាប់ទៅអាប់រ៉ាហាំថាអាប់រ៉ាហាំ
anh chênh bị tì nịch tử, anh nâng bật tiền bố đòi anh. Chẳng trâu chênh bị tì tăng đèl khát bà bộ, ai tư tử tù bộ. Tì tăng để Abraham nâu cho mùi nâng xà rai. Chưa, bà ông anh bật tiền bố, xong bây cả xà rai có hào thà chia sạch trầy à. Đại mình ai bố bố bàn, đòi xà tì tăng, mình trầm trâu. Abraham mình ai bằng cát côn chai bàn, mình ai tự tiên phô bàn. Mình mến đòi xa Abraham khoác lùi trái, khoác trọp xâm bạch, mến thế. Bà phô cứ nâu lưu bì trọp xâm bạch, bà phô cứ lưu bì lùi cạ mì phra. Nhưng chẳng xa rai chìa xa trái à. Hay xa nâu khăn ông tê rô bọt xa rai. Cứ trâu tại phô phô Israel, Isaac. Nhưng chân đòi hai tài tí tăng mình trầm trâu, bà ông mình ai bà tiên phô ai xa rai. Chân xa rai nâu chi sạch trái à, rò hô tòa tại Abraham nâng xa rai nâng chánh phí tức đầy rô bọt ô phục mạng đài. Tâu còn lại tức đầy cả nán đại bà ông bàn xoan dạ. Vì nụ, bọn chặt tế và đá hai một pháp Abraham đâm bay từ tù lộ. Nhưng chân tí tăng miên sẵn sống khăn. Hai bà sân chìa côn bọn ọt đài vô chất tục đặc. Trong phố rừng tí tăng, côn bọn nâng khát bà phô. Bên nào bọn thả chanh thử, cứ trâu thả chanh thử. Vì phố còn lại để dường nấu, mình bàn bà phô, chẳng bê khá bà ông ở dưỡng chánh tử. Bà sân chì bà nâu Canada, bà mình ai thư ca nghi ở vầy để bà công phụng tới thư rõ thang ai nhị tì. Nghĩa quạt ổ tì hò mùi lại. Tí tăng, bà phô đô lùm nâu, sẽ đáp ổng quạt bà rẻ. Cứ chì hai nôm ở dưỡng bàn bà phô. Chẳng ca để dưỡng nâu tí tăng mùi chùm nuôn, phương ở rèn xe tên ọc, vì phương phá ọc mình ai, phương cả ọc trả bán, vì phương nâu tì nụ, phô bình tới đói xe cái đây mình chưa. Ở dương mưu chùm nón phía Giê-xu, phá ọc mình ai phương cả ọc trả, nâu khăn ông, phùm sốc đồng bón rồi bọc phá ọc tì. Hay nâu phía nụ, mình mới đòi xa phá ọc mình, mình miền cả ọt cha rồi có ọt miền bà rồi mấy nữa tới miền chẳng tới bà ông nâu ta ọt cha bà ông nâu ta rịt bà tra bà ông nâu ta thư ca bàn có phần tái đòi hai thay nâu đồng bọn bà ông kê ọt từ tu bà ông hai bà ông miền bà mân tu tha hào ra mình miền khoác nẹ đài xoa cung nữa tới lực lên tận đâu khăn ông sọc luôn anh chẳng bà ông mình ai thư ca ọt cha bàn đòi xa tại kê mình chưa mình miền đòi xa bà ông ọt miền bà kê sạ tế. Chẳng tí tăng, bà ông trực bỏ chùm hiến chênh tại trại cổng. Hai tuyên lúc bà ông thuê ca ọ cha chùm mùi nâng nẹ sọc xìm. Tí tăng. Con lai mùi chùm nuồn, để phinh tự đói, xì cái đây mình chưa. Phinh tự đói, bệnh khai khai. Bà ông ai thuê ca ọ cha, nâu tì nụ tiền. Đói xa khi mình chưa, đói xa bà ông mình mừng không kỳ tì. Chẳng dân rõ thay nữ, dân cục phong tới ruộng nữ phản đầy. Miễn tí tăng mùi chùm nuôn, đại dân trâu tài phong bà giặt, mình trâu chô ruộng, mình trâu tâu tì nụ tiền. Vì ná dân chô ruộng dân tâu tì nụ, xích đây chùm nưa rồi bỏ dương ai on thoi. Bà phô rồi bỏ dương đại trâu tự tù bán bài tự chìa khát. Vì bố nâu tì nú, vì miên môn ở cùng. Nâu tì nú, vì miên asana. Nâu tì nú, kì bán buông xuống sàn bền. Hạt đôi chân này hơi vì mình chìa kì hào thả lẹ khả nạ là o bà xa không ca tự tù bà phô tì. Hơi thịa chán tật lọc một vĩnh chán tại mình rương. เรื่องมวยประเดี๋ยวประพ้นเรื่องมวยกรมครูซาเรื่องมวยปู่ชุ่มนมเรื่องนี้เรื่องนู้
rương mình chạy chọc mình chạy hơi. Nó lớp phán đầy nì, miền tì tăng. Dương mơ Prehisu. Hát ấy bỏ ông chênh tàu ai phânum đàm ổ lý đàm bây ạ tì thàn. Cho hát ở với bỏ ông mình bỏ mà tì thàn nâu khăn ông bà tè. Hát ấy chăm bái thuê đồng nà tàu ai phânum đàm ổ lý đàm bây ạ tì thàn. Phải bất tập nung đau một liếu mình nơi chẳng ai chỉ. Có phần tái, hẹn ấy mình pro mà tư thà được nông tiệt tử. Tí tăng. Chẳng tí tăng miên sẽ rạng sống khăn à, côn bà. Hãy nhạc để ọt đà nông nông ổng náy kê ọt dùl, át cộng băng, tí tăng tì. Kê thà nâu tí na có bàn. Phóng màn bằng riêng dương trong cả tỷ thàn. Tỷ tăng. Phóng ở dương cho tôi không bình tục. Bật thuyê chết. Đó mới là tỷ thàn cho mùi nương phóng. Chẳng dương trong miên còn lại mùi xâm rạp ở tỷ thàn. Đó, đổi phá miên bình tục. Về tháng ái miên cả chọc. Nơi kháng cao. Chứ còn lại đã ngặt ở tỷ thàn. Nhưng chẳng tí tăng miên giả rạng sống khăn à. Phải ông bạn thôi chưa cùng rũ ở dưỡng bần tay. Nẹ chưa phải ông, nẹ Christian rõ thằng ngày ní. Ất đa nó không ổng ná, nhưng chẳng Ất bàn chul, Ất cũng băng, nây tí còn lại anh tì. Hãy đôi chân hai quát riêng sẻ, quát Ất tư lộ. Quát Ất tư than phải ông đôi chì mình chạy. Vì bố quát nâu còn lại anh, đài bố quýnh tại đòi xì cái đây mình chưa. Chỉ còn lại rồi bỏ mang sự trâu. Giang là mình ở rạng xa tăng của viên miên tì tăng rồi bỏ việc. Đó, đôi ba này dây bì rương tuần lê chạy tới múc. Cả chung khi này tuần lê xem xếng ba tầng kích thua ở miên tham một bốn đại ba thuyền. Xâm rạp con bà ông mà nụ mà nì mình con bà đẹp. Xâm rạp mà nụ mà nì đại kỳ riêng mùa nà cúm kì chọc tàu cả lại than và lưng. Chọc tàu khăn nông tức, riêng nông khăn nông tức. Tí tăng rồi bỏ hả rạ, chứ thuy rồi bỏ việc. Thế nhé. Phở ông bàn riêng chom tức đầy cà nàn. Xâm rạp phù nhìn bố Abraham. Có phần tái ả rạ xa tăng với tàu tình đạo. Dốt tức đầy cà nàn. Israel bạch cho bọn. Hai đấy, ả rạ xa tăng việc đấng, tha còn lại đại lõ, viết có trâu cả đấy. Dương mơ nơi tì phân nùm khu phu phu, dương con mơ bà tê kê, dương mơ bà tê khmai cho. Cứ kì miên tì tăng, cứ phô phinh tự đòi vọt ả rạm, mùa hai đấy. Đòi xa nẹ Christian nâng ai nẹ, chưa bà ông, mình bàn tờ chạp dụng môn. Chấn, khi chạp dụng môn, tì tăng, hãy đấy phần nông. Phần nông chỉ tì cần lại mùi át cộng bằng. Bây xú tàu ấy phần nông, át tì thàn. Phần nông chỉ cần lại mùi để kiếp nâng thàn xùa. Phần nông chỉ cần lại mùi để dương át tì thàn miền cả ngọc ngặt. Đôi bạch cho bọn ấy thôi nhé, vì liên mong phí. Sàm sập buồn này thì phức. Sẹt. Át thịt thàn. Chai chàn. Tô tu lp bộ. Ót miên xâm lên rộng khàn. Nếu thì không quýnh. Và hai chìa karaoke, lô la, cặp lê, mở tô, lan. Bọt chùm riêng, ấy chẳng tự. Chẳng thưa ơi, rung khan đòi ca á tì thàn rồi bỏ dựng. Tí tăng.
Bà sân chỉ Phra Giê-xu thôi chỉ cùng ru ở dường và ông tơ ấy phân nông nở mẹ thị thàn. Cô nạc thầy thuở đôi chứ nè. Chẳng còn lại anh tì phân nông mùi chùm nuồn. Các mang sạch tớ tận đàm dụ bạch hơi. Chẳng bà con anh mân rồi việc tì. Con anh nâng khát bà bồ, nâng khát tì tăng ở mùi tiệt hơi. Các mang sạch tớ biết đằng. Cái lãnh đại lọ, nẹ Christian ác đăng thế. Tôi thấy nẹ Christian đào nó không ổng nạch bằng cái ác đăng. Sao cái lãnh này lọ, cái lãnh hùng mình lọ. Nẹ Christian đó thằng ngày này ở đây vô chất tục đại cho mùi nâng tì tăng thế. Phụ hào ra còn mình ổng nạch mùi. Đôi bọn mình prap ta đo lục vô xuê thạm. Còn lãnh na để ánh cho anh trường. Prong nâng aoi. Mình chẳng phụ hào ra quạt mình ổng nạch mùi. Nếu bê na quạt rụp ốc tịch đầy cả lại nà. Prong nâng bật tiên aoi. Nếu bê na quạt tơ cả lại nà. Miên tê và đá ai ôm. Tị ở phụ hào ra quạt chi nẹ chồng bằng. Mình chẳng quạt rụp ốc. Quạt chộp. Quạt thay anh tùm nì. Tha cả lại ní. Chia rô bọt bè. Chẳng quạt rụp ô vô tèm đoàn. Hãy quạt riêng trong cái lãnh nữa xâm rạp. Ác tị thàn xâm rạp bòm ra ca nghiệp rộng. Đôi vô xuế. Bọn to bình tăng phí lục mô xì. Chẳng cái lãnh nạ để quạt chọn chừng. Cứ quạt ác tị thàn rụp ô vô. Amen. À lâu dân mưu bọn tịch. Nếu không phải công ty mà thay trong phục vụ mùi, nơi dây dầm phí cả thì thàn, trâu miên cần lại, trâu miên tì tăng. Rốt côn của ông, mình sẽ đại dụng chất tục đắc, nơi rưu nâng tiền. Rốt côn của ông. Mà thay trong phục vụ mùi, khó phạm. Xôm sạch đập. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Để chú chất ở trong sản phẩm, hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chẳng các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhưng chẳng các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ chỉ mùi nâng bệnh, ca đại dương này dây, chỉ mùi nâng bệnh ổng. Khóa bà mùi. Ta ai nẹ ca na ạ tị thàn. Nú trâu ở chỗ tục nông bẩn tục. Tị tăng. Tị tăng. Hơi bật thuyền. Sngạch nghiệm. Cách chênh bì lô cây. Chỗ tục nông bẩn tục. Bật thuyền. Cắt chanh phí xông lên, cắt chanh phí lục cây. Khăn khuôn, nhây khuôn chanh. Ôi, miên tùm nẹ tùm nồn, rồi viên, ngắt nghiêm rồi viên dương hay nâng bệ ổng. Mà đoàn tiết, mặt thai châm phúc rồi mũi khó rồi mũi. Ta ai, nẹ ca na, nẹ a tị thàn. Nú trao chô tục nông bẩn túc, hay bất phí ở rúi a tị thàn. Đó là bệnh vô bầy đà. Này nẹ, đại trung cung nâu tí lẹ cộng bằng chọc. Nú bệnh vô bầy đà này nẹ, đại tốt khơi nông tí lẹ cộng bằng. Trung nâng bỏ tin rùm vốn đó nẹ, nâu tí bỏ chạy cho bạn. Chắc đôi ba cao và thư thàn chẳng, bệnh nâng, thấy nhé. Ót mê này nạ khơi, ót mê này nạ đăng tỉnh. Vì đàm lái ba tầm lọp đá ở tỷ thàn, đá ở tỷ thàn, đá ở tỷ thàn. Nó về ở đâu phliếng, ọt bạn đá ở tỷ thàn tiền. À tỷ thàn nó không bận tục. Hè lần này ba tầm lọp, chai rùm lê, bè bận tù bà ông nó về bận chẳng. Bởi sao về tháng ngày, đôi chỉ miên bánh hà trả ơn khang, Internet ấy chẳng thật. Chẳng phá thật phơ bị bực, hay bằng tích tiết miền ca tòm phong ấy phong.
chẳng phá đô, phá đô mà chạy chạy phá bánh tù. Nó bê nịch mà đó. Chẳng phê nay dân là thị thán, miên tì tăng mùi để dân trở. Bận tốt, bật thuyền. Phê dì xuống, bóng tời phân nụ mới nọ. Hà thị thán rồi hốt, đòi phlư. Miên ca lẹp bóng con bóng. Miên ca lẹp bóng, miên ca to su. Chìm mùi nâng đồng nâng lọ. Dương mình mến kroan ta. Thơ thơ oi lọ mơ tê. Cứ trâu tay tầm miên tầm lẹ tầm nông. Chìm mùi nâng prea phật bạc gọt. Miên ca lẹp bóng. Cần lại bê vi lia. Chăn tẹt bị thang thân nóng. Chân cũng kroan ta thơ oi lọ mơ. Vịa tha. Bê nẹ rò khá nè thì thả ní miên này thả bê nà dương trong miên tùm nẹ tùm nông. Chùm mùi nâng bà ọng. Connection. Tùm nẹ tùm nông chùm mùi bà ọng. Tùl. Miên cả lại xóm rốm. Cứ bẩn tốt. Bật thuyê tớ. Đôi bà bê nà thì thả nâu cái chỗ nâng kháng kào ấy. Hót miên ấy rộng khán tì. Dâng bà à thì thả nâng xâm rạp côn bà ọng. Thì thả nâng xâm rạp. Luôn ái ngã thị thàn phía xa đọc tây ở chân thân. Ây lâu ní xa mà ní, chứ phê về điều là ồ. Đại dân ai tự tu phô bà ông bàn. Ngọng môi mong phi, mong bay phlư, mong buôn. Chứ phê về điều đại sát, chứ phê về điều đại kê kê. Chứ phê về điều đại dân ọt phơ ca. Chứ phê về điều đại ọt miên ở vây rồng khan. Chứ phê về điều đại dân ai tự tu phô bà ông. Chẳng mình phá pháp của anh. Ôi, cái rau nó về nụ. Hãy chỉ về liệt để mang sát trời với cá đấy. Hãy về nà dừng phía. Dừng riêng phía bản tú. Nụ dừng miền phía. Tôi lưu phụ viện. À, chẳng như khơi nhận nó về để dừng ạ thịt thán. Cứ dừng trời tại miền bản tú hay trời bật phía. Rúi ạ thịt thán đòi phía vô bệnh đà này nhé. Đại trúng cung nơ ti lẹ cộng bằng cho. Bóng có miền tí tăng bóng đại. Nếu bà vô vị đa này nhé, đã tốt khơi những nông tì lẹ cầm bắn. Trong nâng bà tin rùm bón đó nhé, chỉ tí bà kẹt cho bà. Chẳng rõ bê vì lìa để dân ạ thì thán bà ông bà tiên phô ở dưỡng. Tì tăng. Ok, khó bà mì. Hai kà nà ạ thì thán nụ cầm áo bồ bì ạch bà giao ích tuôn tuôn. Bà ông trông kriếp, trông đấng, nọt cầm đất ở bà dưỡng. Hai chì bì xét bà cho bọn ní tiết. Nhưng miễn phía vinh nhiên bỏ sốt đại cài xâm rùa sẽ đẹp thị thàn rồi bỏ dưỡng. Cài xâm rùa ca đại dương bị dây. Hơi ở xóm tự bỏng trung triệp bạch đồn dưỡng, chạch cùng nịch dưỡng. Hơi bỏng trung triệp nọt cùng nịch rồi bỏ phía vô vị đà. Nhưng phía vinh nhiên bỏ sốt này chia bỏng chùm nuôi, chui dưỡng. Được ngày mình nít ba thị thàn ở côn bỏng nợ thang gặp phùng xóm. Có thả ta có trở riêng, có trở thị thàn bài chẳng mách, đâm bây bóng trở lại. Và thả, con ánh miên phê vinh nhiên bò sọt hỏi. Chẳng, con ánh còn ta, nì dây thoa mặt á tự. Nông niềm phê giê-xu tự, phê vinh nhiên bò sọt nâng. Cái, đâm rong, xâm lên để chênh phì mọt nâng, thoa đó phê vô vị đá hỏi. Má, xâm rạp con ông đá, miên phê vinh nhiên bò sọt. Miền bà ông đó chỉ chùm nuôi. Chẳng nộp bên này dân ạ thị thán cầm ôi bồ bị bà giáo ất bà giáo xuân xuân đô chia xa đỏ tây lời. Thế bất kì xe màn tha bà thông nâng sạch đáp kê đòi kê bồ bị chỉ tràn. Chẳng bà ông dân trung triếp xích đây đầy dân thờ ca. Cầm ôi dân khơi này tòa tài nhông đi dây tràn đó mình bà ông dân lệ. Cầm ôi dân chứ, cầm ôi dân khơi như chẳng. Họ phẩm bấy. Công phích mê riêng ở thầy ní cứ sử dụng phí tí tăng. Sống bây ta cả ạch cần lái nhà tí thán có dương trâu miên tí tăng lại là ồ đạc. Đôi chân này cầm ôi nhẹ rõ khí nha thua đôi kỳ lời. Tôi bật phía vô bệnh đà đây nè. Trống chìm nâu rồi bỏ hả vấy để nhẹ trâu cá môn để nhẹ sông phong. Chẳng phong đừng. Vẫn thấy phong tìm tí ở dưới miên tí tăng. Bọn đăng, nè khá là cái thắng, và bọn trung triệp ở hai dân chăm mạch xong thầy. Mên thế bọn ông ở dân xong.
Bọn mình mến chúc vì lưu mấy chẳng ổ thì, mến thì. Miên ca nghe cho ra nó đẹp ổng thư đòi mình bạch ở dương sông. Đó. Đôi ổng ngay rẻ. Đó. Rẻ chăn rẻ. Ổng mến oxygen. Ổng mến phliền. Ổng mến chol. Sách tài ca nghe đẹp ổng thư. Xong rạp trô trung phản đầy. Chắc ra vào tầng mù. Vẫn thấy mình rưu môi chùm nuôn đẹp ổng. Ổng dương sông. Ao dương ạ thị thàn, ao dương nị dây. Nhưng chẳng phụ ông trông chiếc sạch đây đèo dương thơ cả. Vẫn tới phụ ông na sông ao dương ạ thị thàn. Hay ạ thị thàn nú, ao miên còn lại ạ thị thàn phong. Phá thơ lộp nị dây thẳng, dương ai ạ thị thàn cực tì còn lại bán địch đào trồn cùi. Mên, tụi bây chỉ dương bạc lán của dương ạ thị thàn bán đại. Tụi bây chỉ dương... công phong tại chim một tố của dân ạ thị thàn bản đại. Nó cái hào thạp ạ thị thàn chỉ lẽ khả tu tử. Chẳng ca ạ thị thàn đại bà này dây ní đại công phong tại ả ní cứ chỉ ca ạ thị thàn đại dương trong màn phổ tùm nẹ tùm nồn chích đật riêng sốt sna sông ní chỉ ca ạ thị thàn tùm nẹ tùm nồn phụ toa cho mùi nồng bệ. Hay được biết là dân ạ thị thàn lẽ khả nạ tù tư phía xa đó tế đề đà chồn của những chị ca thị thàn bài mùi thiệt. Và chồng là dây thạc tí thẳng. Mình riêng thay ní kì là dây ổng phí tí thẳng. Ok. Khó phẩm bấy. Đôi chân này có mọi nẹ rõ khả nế thuộc đôi kỳ lời. Vật bởi bụi đà này nẹ trùng chiếm nấu rồi bỏ vấy để nẹ trở cá muốn để nẹ sống phong. Vẫn tay ao dân sống hay ao dân miên cả lại ạ thị thàn. Đôi chân này châu là tư thân bài bằng này vinh thả áo bè vô vị đà. Đó, áo bè vô vị đà này dừng nhóm để cung được thân sụ ơi. Xô mọi bờ niềm trông bàn bò rì sật. Xô mọi rì trông bàn mọc đó. Xô mọi bà hà tì trông bàn xâm rạch nộp hành đấy đôi nấu thân sụ đài. Xô bà tì nà hà để dừng nhóm trở ca nụ thầy đi. Xô mọt tốt. Xích đây cũng hô rồi bỏ dừng nhóm đôi chì dừng nhóm bàn ọt tốt. Đó là nét để thôi khóc nâng dừng nhóm đài. Xong cùng nôm dân khiếm tôi càng sẽ đầy là buồn lái, tại xong phá hỏi dân khiếm rồi vì sẽ đầy ạc rõ vinh. Tôi bật rịt và chết đá nâng sẽ đầy ổ, chỉ rồi bỏ phong trống nâu ổ cao chí nít. Amen. Tôi bật. Ở nẹ rõ khí nì ổ tô chung phú ca rồng lộn chá bạp đầy mà nụ lô bỏ bật phở. Nụ bè vô vị đá này nẹ đầy cung nợ thàn xuống, nâng ổ tô ổ nẹ rõ khí nì đầy. Phần tay bật xanh thì dân mình ổ tô ổ nẹ đọt tì. Dân nó tại khẩn. Dương nơi tại sầm ba, dương nơi tại cung, không phải dương cung, vị xa cung, nơi tại sọc, nơi tại khấn. Nhưng chẳng phải ông có ớt ớt tôi dương đại. Nhưng chẳng, tôi bây thì dương miên tì tăng là ồ, tì thàn. Dương tùm nẹ tùm nồn, vẫn thấy dương khóa ca ớt tôi. Nhưng chẳng ca sẵn sông rồi bỏ dương, phải ông mình chơi tỏ tì. Con bóng cho ra nà để con ọt dôl trong nội nâng ta hát ấy. Bên khi mà tì thán phá mình trả lời. Vì bố dương một bàn ọt tố ấy kê. Nè khá thẳng hát ấy không đâu tài chư. Nhưng mà tì thán ở kê. Kì chìa đọc luôn khiếm nhóm chư. Mù là hát ấy. Đời xa dương một bàn ọt tố ấy kê. Cho hát ấy khi mà tì thán ở kê chìa. Bởi chìa sạp chìa ba kê nó. Phần đại trong phố luôn dưỡng dưỡng ở đại từ tu và phố bạn. Đời xa dưỡng mình prom ọt tố hỏi kì. Bên nay dưỡng ọt tố hỏi kì. Bên nay dưỡng lên lô, lên ọt khăn. Ọt cung cuồn. Đó xích đây sẽ lãnh mê ta cả nà. Đó nẹ đọt tế. Bên nú, rồ bỏ hỏi vây tình ọt bàn mà chiếp nó không riêng ca dưỡng. Dưỡng nẹ từ tu là phố. Vẫn thấy bà sân chỉ dương mình phồm thì cứ chỉ chắc này ẩm phở bà mũi đài bà phố nó mình ai thật lẽ màu lơ dương bàn thật lẽ nó lơ chắc thật lẽ nó lơ ẩm phở bà khấn cùng cuốn sọp phơ mà dân thật lẽ màu lơ càng nghe nó ngay phát trên ọ mình chẳng toa thì dương ọt tu hỏi nhẹ đặc tỷ vì nút ca sân xong ca thì thà nó bỏ dương dương nâng tự đài hơi rừng ní ọt ai. Mình à nẹ nà chui bán tì, chứ chắc bắp rồi bọc bè.
chỉ bắp đại bà ông bàn cha túc đâm bay ở dương thử chẳng côn bà ông đại mình toan chè ở tục nấu tại khẩn bà ông mình chạy tìm bà ông mình chạy tìm tụi bây dương miền tí tăng lõ dương miền mình túc dựng bật phía dựng ảnh tí thàn tầm tay nó bên này dựng ảnh chế ấp tục đòi nẹ chất kháng dựng cả ảnh tí thàn rồi bỏ dựng chia sạch ảnh cả bố bóng mình chả lời tìm công phích thật bóng chế bạch đồn dựng bóng stung mươi chất dựng mình chẳng đi chế chấp bạc hãy khuyên này ná chú dựng thì kéo phí luôn ai nâng không bỏ tịch bắt nè lưu sạch chiếm luôn ai để cung cuốn được gọi để khăn để anh bọn thật phải lên cháu tự vì nó về dương sông ấy bọn nâng bật tiền bộ ai đó mình chẳng công phách thế này kinh dây ông biết tí tăng mình chẳng tí tăng tí mùi cả đau một bộ lấy bọn một cái tí mấy đó, thàn vị nhiên thàn suốt có chi tí tăng đẹp rồi một tí bọn một cái thàn đấy chẳng nó lưu mệt nú, miễn phụ dương rùi cho hai, chỉ là khả nạc vị nhiên. Chẳng miễn phê mũi, vị nhiên ông nuốt bàn chô, vị nhiên rơi bầm ráp bàn chô tàu Lucifer. Hỡi, có bàn trả lọc tới chị bạp. Hỡi bạp nú, mình ai nơi ai nô cô bệnh bạc thị. Chẳng bọn tàu tay tùm lẹ, cho mọt đó than không bờ lưng nụ sạp. Chẳng miên còn lại xâm rạp bạp. Bạp, bà ông mình mát bằng cách bạp tì. Bạp chỉ lẽ khả nạ mùi. Lâu, bà bà dô bằng tì. Rồi miên côn bà ông khá là ở toàn dô xa với tất cái hạp bạp. À bạp, bạp này cứ chìa sẽ than được hiệp mùi đại dân thất nữ. Miền này thà phê nà đuổi Lucifer chấn. Cả nô bà ông ăn bằng cách phản đấy ở Lucifer mới cả khó trâu. À toán miền bạp tì. Vẫn tay nà phê nà mà nụ sư chết nâu cho nọ nụ phân vẹ tôi lên Lucifer. Hãy Lucifer mới tao khuôn anh đôi chì khuôn bà đại. Lucifer bàn uốt khuôn. Bàn lơ khuôn. Bàn tăng khuôn. Chứ chi sẽ thà nập hiếp để bạp hỏi. Chẳng bạp mình mến chia rồi bỏ đại bằng cao tiền. Bạp cứ chia sẽ tha nập hiếp mũi để dân cầm phung thầy thật nữ. Ở tư hoa thầy dân cầm phung thầy mơ mê riêng tam tu sập. Rồi dân thầy miên mình nấy chỉ cầm sra ấy ấy chân từ mốc hơi dương phát đô vì mơ mê riêng chô tổ mơ bình ấy chạy cắm nó bỏ kì ổ tì hòn chân cứ chứ sạch tha nập hiếp mũi đại dương công phung tại thơ nâng hay hào thạc bạp mình mến chìa bỏ đai bằng cao tiền chứ lẹ khả nạ được còn sạch tha nập hiếp mũi đại dương công phung tại thật nâu chân nâu bê nà phá ông bàn khơn vì nhiên nằm nụt, khơi sẽ tha nập hiếp rồi bỏ Lucifer. Nhưng chẳng tí tăng để thuộm nở nụ, mình ai tổ tuôn vị nhiên bài bằng tình. Nhưng chẳng trâu tại đô tí tăng, trâu tại tổng lẽ vì thàn xu cho mọt đó trong hộp thông mày nào. Tí tăng mũi tiết cứ nở lưu phản đầy, nó phê nạp rõ bằng cách phản đầy xa lần bến. Aoi Adam chìa bụi bré. Mới cả khó trâu, chẳng phải ông một cái phản đầy tí tăng. Phải ông một cái xuân cho ba, ý đàn muối tí tăng. Có phần thay nộp lên muối, rạ xa tăng mọc là buông, ấy vả. Hãy có miền bạp, thế nhé. Cứ chỉ là khả nạ muối, đây là ấy vả, nâng ả đám thật nâu khăn ông bơ bạp. Chẳng ông bơ bạp nó, mình ai nâu khăn ông xuân cho ba bò rì xuất rồi bỏ phía tí. Chẳng tí tăng, mình ai xóa cùng. Mình ai tổ tuôn ông bơ bạp bản thị.
Krain lô phụ kế từ ba lại chỉ vết kế ai ru đòi miên ba hạp ọc con chỉ nịch đại mình ai miên phơ lục liền kế bàn chẳng phong bàn mình đánh kế chánh vì xuân cho ba ấy đàn chẳng xuân cho ba lên xoa cùng nẹ đại miên ba tiệt hại chẳng ba nụ có riêng ba pinh phản đầy chúng phải đầy khai cho chiếc tí tặng bạc. Dương mơ chùm nôn Abraham. Abraham hay nâng Sarah. Sarah chỉ sẽ trầy à, mùa hẹt ấy, phong một ai có tiên phô ở Sarah bạc. Tại sao ấy? Tí tặng. Chúng tức đây rồi bỏ Abraham hay nâng krom kru xa rồi bỏ Abraham. Tí nụ miền ai đó, miền này tham miền ព្រះខ្លែងខ្លាយឪពុករបស់អាប់រ៉ាហាំអ្នកផលិតអ្នកសូនអ្នកឆ្លាក់ព្រះខ្លែងខ្លាយនឹងពោពេញទៅដោយសេចក្តីមិនជឿនៅទីនោះអញ្ចឹងសារ៉ាយមិនអាចពោពោះគេហៅថាស្ត្រីអាអញ្ចឹងអាប់រ៉ាហាំហើយនឹងសារ៉ាអត់មានកូនទេមិនអាចទទួលពោបានទេប្រងមានព្រះបន្ទូលទៅអាប់រ៉ាហាំថាអាប់រ៉ាហាំឯងត្រូវតែចេញពីតំបន់នឹង ពីក្រុមគ្រួសារពីឪពុកពីបងប្អូនឯងអញនឹងប្រាប់ឯងឲ្យទៅកន្លែងមួយឯងនឹងប្រទានពោដល់ឯងក្រុមគ្រួសារឯងនឹងដូចជាផ្កាយនៅលើមេឃខ្សាច់នៅឯសមុទ្រទឹកដីនោះពោពេញទៅដោយទឹកដោះហើយនឹងទឹកឃ្មុំបើឯងនៅទីនេះអញមិនអាចប្រទានពោអីទេអញ្ចឹងសារ៉ាយបន្ទាប់មកខ្លាចទៅជាសារ៉ា អញ្ចឹងប្រហែល មិនអាចប្រទានពោឲ្យអាប់រ៉ាហាំទៅណាអាប់រ៉ាហាំនៅជាមួយឪពុកម្ដាយឬក៏នៅទឹកដីនៅទីតាំងនឹងទេតើតែអាប់រ៉ាហាំបោះជំហានចេញទៅទឹកដីសន្យាពេលនោះហើយព្រះអង្គអាចប្រទានពោឲ្យសារ៉ាបានកូនក្នុងវ័យអាយុ 90 ឆ្នាំអាប់រ៉ាហាំ 99 អញ្ចឹងនៅពេលណាយើងបោះជំហានស្ដាប់បង្គាប់យើងរើទីតាំងពេលនោះយើងនឹងបានពោហើយយើងឃើញថាទឹកដីសន្យាទឹកដីកាណានទឹកដីអ៊ីស្រាអែលបច្ចុប្បន្នមានការទាស់ទែងគ្នាដណ្ដើមគ្នាមកដល់ពេលនេះក៏ដោយខ្មាំងសត្រូវចង់បានទឹកដីហ្នឹងណាដោយសារជាទឹកដីប្រពោហើយប៉ាសួរខ្លួនឯងនៅផែនដី มันខ្វះទីដែលកន្លែងល្អចុះហេតុអីអរិយសត្តាំងវាទៅដណ្ដើមកន្លែងហ្នឹងដែរយើងឃើញថាកន្លែងនោះជាទឹកដីប្រពោមែនហើយចំពោះភ្នែកយើងមើលឃើញមានស្អីល្អកន្លែងហ្នឹងមានសត្វខ្សាច់មានថិតតើក្តៅផងស្ងួតហួតហើយហ្នឹងអត់ទេបើសិនជាព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាប្រពោគឺទឹកដីប្រពោអញ្ចឹងសង្គ្រាមរាល់ថ្ងៃនេះគឺដណ្ដើមទីតាំង ដោយប៉ាឡេស្ទីនអ៊ីស្រាអែលដោយពួកអាម៉ាស់ពួកឯងហើយសង្គ្រាមចុងក្រោយគឺនៅលើទឹកដីសន្យានឹងឯងនៅទីតាំងមួយឈ្មោះថាអាម៉ាហ្គាដុននឹងមានសង្គ្រាមនៅទីនោះហើយប្រហែលជារវាងពួកចាមហើយនឹងពួកបរិសុទ្ធគឺសង្គ្រាមនៅទីនោះឯងតែព្រះគម្ពីរវិវរណៈបានចារទុកទឹកដីសន្យា ចឹងតាំងពីដើមទីមកសង្គ្រាមភាគច្រើនគឺលើទឹកដីសន្យាដណ្ដើមពួកប៉ាឡេស្ទីនអ៊ីស្រាអែលណាពួកស៊ីរីអ៊ីស្រាអែលគឺដណ្ដើមទឹកដីសន្យាគឺទីតាំងគេចង់បានកន្លែងនឹងណាស់ហេតុអីមិនព្រមទៅយកកន្លែងផ្សេងពីព្រោះទីតាំងនឹងល្អអារៈក៏ចង់បានដែរ យើងមើលជំនាន់យូស្វេព្រះអង្គថាព្រោះលោកម៉ូសេមិនអាចចូលទៅទឹកដីសន្យាទេអញ្ចឹងគឺលោកយូស្វេលោកម៉ូសេស្លាប់នៅលើភ្នំលោកយូស្វេបានចូលទៅដល់ទឹកដីសន្យាប៉ុន្តែមុននឹងចូលគឺច្បាំងណាយកទីក្រុងយេរីកូផងទៅទៀតដល់មុខទៀតដល់ទៅដល់ទីនោះឲ្យអ្នកទៅឃ្លាំមើលគេថាអូពួកគេធំធំណាស់យើងដូចជាស្រមោចអញ្ចឹង មានពូជយៈនៅទីនោះពួកនេហ្វីលីមពួកប្រភេទពូជយៈអាណាគីមអីចឹងទៅ
Phần tay bà ông, ai lục dù suy tới cho bằng dù chê chùm nè. Hỡi bàn chê chùm nè, cứ đần đàm tí tăng mà vinh. Đầm bầy ấy đầm bầy ở phu dùm bố Abraham bàn bà bố. Chẳng đọc bên ai dân nâu cần lại đèl tí tăng lọ hò, dương bàn bố. Hai thực đầy nú cứ xâm rạp phu dùm bố Israel đại bà ông bàn rư. Dương mươi chùm non phri xú đẹp ông bà sốt nâu bê kê lê hâm. Tí tăng. Nó. Bét. Cư mê nê thập tè. Lê hâm. Tè nụm băng. Ok. Rõng chi nụm băng chi vật. Chẳng tí tăng miên chú mô miên niêm. Tí tăng miên sả sâm khăn. Cho hẹt em bà ông mình prôm rư. Cả lai xinh. Tức đầy bà bộ. Hãy ấy bà ông mình phụng bà sốt nơi sọc khám ai, nơi ảnh đía, nơi bà răng. Khóc tí tăng. Nhưng chẳng tức đây bà bộ, bà ông bà sốt nơi tình. Phê nào bà ông là tí thàn, bà ông tâu ấy, nụm đào màu liu. Hãy ấy bà ông mình phụng bà tí thàn nơi bà tiệt. Khóc tí tăng. Nhưng chẳng bà ông tùm nẹ tùm nôn cho mùi nâng bà vô vị đá nơi ấy, nụm đào một liều chia cần lại ngặt chia cần lại để kia than su nâng phải đầy chia cần lại để miền trên đào cho là bê bóng màn lăng tờ than su bóng lăng nộp núm đào một liều bê bóng tờ thị than bóng thị than nâu cần lại núm đào một liều bê bóng riêng mà vinh bóng riêng mà vinh nộp núm đào một liều núm tí tặng. Bà ông ở tí thán nợ phân núm đào một liều. Bên nào bà ông bàn riêng tờ thán xuống, bụ sở vẹn. Người tờ lơ, nợ cái này nè, phân núm đào một liều, cái lái đây bà ông ở tí thán được ngay. Bên bà ông riêng mà vinh, cái lái nâng đôi chân hiệt. Đại bà ông lan tờ tam ná, bà ông trông vinh tam đằng. Bên bà ông riêng mau chỉ lực tí pin ở lực hành đấy. Rồi bên nào bà ông dương mọc môn đồ bốn nó cứ nở lưu bà bốc tì. Mình toàn bàn chốc nở lưu phản đầy tì. Bà ông chốc lưu phản đầy, bà ông sau rịch một quán chân nằm. Ok. Đó. Mình chẳng tí tặng. Cho hai đây bà ông mình bà ông mình tí thàn được nông tiết tất. Chẳng bạch tạo được nông đào mô liều thế ấy. Tí tặng. Nở lưu phản đầy nì, đôi ba này dây chẳng. Sốc mai dương dây sốc mai cho. Miên cả lành khá để dương ảnh thơ tiên. Dương mình ai thuê cả ổ chả nơi tì nụ. Dương mình ai cho tu lô bồ nơi tì nụ. Dương mình ai tôi tu lô cả bao sống này. Tí tăng mùi chùm nuôn dương mình ai. Mình mên thầy dương tông một cá tới dương thơ cát. Có phần tay biết thuê ấy mình cát. Nó lưu phần đây dương tông na có ban đây. Ba ăn mình trong dễ rương năng tế. Ba trong dễ rương bạc bộ. Chẳng miên cả lại mùi chùm nuôn để dương mình ai tự thu bạc bộ. Miên cả lại mùi chùm nuôn để dương tớ tớ bán, mình ta tớ bán đi. Có phần thay mình ai tự thu bộ, mình ai tự thu ca bằng xâm đáy. Phần thay nôm thầy rương, nôm thầy vị nhiên tớ lập một tế vinh. Để ba để dây bị rương có bích. Tớ lấy chạy tớ múc. Mình mến chiếc cảnh lãnh để dưỡng tàu công sàn. Mình mến chiếc cảnh lãnh để dưỡng tàu xoay như rốt bè. Mình mến chiếc cảnh lãnh để dưỡng thoai bằng cung. Mình mến chiếc cảnh lãnh để dưỡng tàu tuôn khá bằng sống đài. Mình mến chiếc cảnh lãnh để dưỡng tàu xong rạp bỏ chung ngư. Cảnh lãnh nó kể bạn buông xuống sàn phần. Xong rạp ca nghĩa rồi bỏ kê khá nó tê. Ta ở rạ xa tăng hay nâng phần Giê-xu mến ấy tầm nẹ tầm nâu nâng khía. Ta sẽ đây sốt chất nâng ca tự tưng cho bác mình ấy tầm nhẹ tầm nâu nâng khí niệm. Ất thế. Cũng ai tâm đâm sử dụng. Hãy chấm phố phá cái thứ ấy thức thật. Rương cái thứ phụ kê ạch chôn đôi dương tế. Hãy rõ chân nắm. Rí rõ tha phí ba nâng bà ca phá chung. Cúp sát sá tạng ọ. Một bông sát sá kri khói mò.
Muslim ấy chẳng thể nơi có bệnh này. Thầy nông ca nó miên con pa cho rùm chẳng ấy chẳng thể. Phần trụ trường ca tu này tí rồi bỏ dương chìa mà nó dương bị bạn hình kịch bị càng ấy nóng. Và rừng con bọn thế. Phần thầy pa chọn thì thầy chẳng tất bán có phần tay nào cả lại nữa nhưng miên ca bạc xâm đại, miên ca ọ chà. Bọn mình khơi ca nào cả lại chẳng chẳng thể. Hãy đấy pa đăng vì bố bệnh Giê-xu. Nó bê nà bà ông trong bó chùm ngư ở kê nâu bê kê lê hâm rồi còn nâu Jerusalem nâu sọc cầm nát rồi bọc bà ông mình ai thuê ca ở chá bàn đòi xa thầy kê mình chưa mình chẳng phiếp đầy kê mình chưa ní rèn stê bà phô bà ông rèn stê bà phô bà ông phiếp đầy mình chưa nâng hầy vì bố ông mình bà tu thầm mây bởi những khi mình sẽ đầy chùm nửa tế mình ai có bóng nó bởi hạt tế này bởi bản tình. Chẳng bởi ông tiêm tía cần lại nà để mình sẽ đầy chùm nửa. Dù mơ sẽ trái để thật lẽ chìm. Đói xa sẽ đầy chùm nửa bỏ quạt bởi chế sẽ đá rốt tổ rốt hay phía bà quạt môi rộng bệnh. Đói xa sẽ đầy chùm nửa. Chẳng bởi Giê-xu ca chẳng nguồn bởi ông mình ai thuê ca ở cha nào khăn ông tì krong nào khăn ông sốc cùng nà rồi bỏ ông tế. Tôi thấy bởi ông chênh ra krong. Chẳng cần lấy mùi chùm nuôn bọn ông mình ai thuê khá ở cha bán hay cần lấy chẳng bằng ba bằng riêng ở con anh dù lạc cầm băng vì riêng tì tăng nhưng trâu tờ rô cần lấy ná để ký chưa bà cần lấy nó kì buông xuống kì sàn phền xong rạp tờ khía kì thoai bằng cung kì sàn kì thuê ấy sắt tờ khía kì hay dương tờ chỗ ruộng đấy. Dù thầy chô rùm bàn ớt bàn, có phần tay mình ai thuê ca ấy thế nào nâng. Có mình ai thuê sẽ rây lõ đó bà bàn đây nào tí nung. Nghĩa là cái miền ông nô, cái sở bái nà bàn tàu cọc bình. Tất tất. Chứ bà thầy bà này dễ thả, con bà ông là thơ ấy thơ tử, rương con bà ông thầy bà chong này dễ thả. Dù thầy ca để tàu cọc bình nâng miền ba bà ớt ớt miền thế. Cả để tôi có vĩnh khô ớt ớt khó tế. Phần tác cũng sẵn khâm thả bàn phổ. Cũng sẵn khâm thả bàn ấy bị bẻ. Cũng sẵn khâm thả thư ca ớt chá. Quả bất nâng ấy. Ok. Chẳng tí tăng dương tôi sẽ bỏ chùm hiên. Bỏ chùm hiên. Tôi rốt tí tăng đầy lọ. Cả tí thán dương tôi tí thán không bằng túc. Hãy bật thủy ở chất. Cho bà anh này dạy thà, ông là tư thàn ở chốc chô, cực tì cần lại, ngay lại nà, cái dương là tư thàn bán. Amen, bà anh dạy chân mến. Xong rắp cả tư thàn tu thờ phía xa đó tế, đếch đào chôn côi chi lan, chi con, chi mô tô, chi ở tè phương nâu cả nà, cả đôi đào thuơ cả tư thàn phía xa đó tế, bà anh dạy mến. Rừng nâng bất bạc gọt nà, cô anh trâu tè thơ ở tư thàn ở chốc chô nâng. Bạn ta miên cả tư thàn mà dàng, đầy dương trâu tè nâu kia cho mùi nâng bạc ประกอบจมูกหนึ่งเปรียงคือที่ยังเติมมีนตีตังโดยปรีสู้หรือพนมดาวโมลิวโดยยืงปองบังเรียนยืงเอายืงมีนบรรทุกหายบัดทวีไอจิตนี่จีกาตุ่มเนี่ยตุ่มโนงจมูกหนึ่งเปรียงน้องกาได้ยืงสนาสมไอตะตูลโปไอบางสมได้ไอจังไถจังไถนี่โกนปองตะตูลโป đâm bay ở đăng thả nó lưu phản đầy nó miền tì tăng hay con bọn khá miền ca ràng stè tại thắng khi mà tư thán hẹt ấy bọn là phai thọp chứ tìm mũi phai chất tì tăng đã ở toàn trần hay rương này xong khăn nó cứ rương đại dương mình toàn chế ở tôi ở khi dương nó tại cúng dương nó tại khấn dương nó tại cùng cuốn dương mình toàn chế ở tôi ở khi bọn mình prom chạy thì đôi pe pa thì than pro chùm ngư pe na pa thì than mà đong pi đong đại kia ắt bát ắt chi ắt thú pa ở kia lún tụ bàm nè còn sôm ắt tô đó ắt nẹt đại thôi khâu nưng dừng nhóm sôm prong ắt tôi kia phong sôm prong ắt tôi còn phong nó pe na dừng ắt toan ắt tôi hồi kia nó pe na dừng cung dừng khăng kia cô nay sừng khâm thập ông chạy top dạng mày
dương mình ai từ tu po bản thể dương mình ai chia dương mình ai từ tu po dương mình phong mình chơi top ca thì than được bao dương tí đòi xa thể dương mình sẽ đáp bằng quả bảy nhưng chẳng bởi dương nó tại chủ chế dương nó tại ọt bởi dương nó tại rừng tổ tấn dương nó tại ọt bởi dương mình prom ọt tu hồi kỳ tế nó tại khấn hay nó tại khấn hay nó tại khấn nó tại cúng nó tại khấn nhưng nó tại ọt bàn phổ tụ bây giờ miền tì tăng là ọ có đáo tụ bây dương trẻ tì than giang na có đáo tụ bây dương pinh chế prê vinh nhìn bò rì sọt có đáo lẹ khả nú cứ thả trâu tại ọt tu hồi nhẹ đọt tì bà sân chí dương mình prôm ọt tu hồi kỳ tế bà ổng có mình ọt tu hồi dương miền này thả bà ổng có ọt bà tiên phô ở dương đại nhưng chẳng ác rai tờ lưu dương tì hay bà con bà thả bà con thơm toàn bàn tì ờ chẳng ọt tử trong ngày nào con anh thử bán vì nó con này được bàn phô đó rạp na con anh thử mình toàn bán con anh ọt bàn phô tì chẳng ác rai tờ lưu con anh tì quật thả tiệt thả ở đây nhưng mà khó nè à bà kia khó hay con anh cho khó đẹp nhưng chẳng bà kia khó dân khó thật thư là ôi trâu tớ đâm bây bà ông anh lại tọc dân trâu thì hình ọt tù hồi quật hát ấy con bà ông bị bạ mà lẹ hết ấy nơ tại nơ krom ông này sạch chiêm chẳng chẳng vì ní tổ múc và sẵn khâm hay chưa chạy tha con anh nâng chạy ọt tố đồng bây bàn bồ mê riêng thằng anh ấy cứ ti tăng vẫn tay bởi dương nơ không ti tăng đó là ồ hay dương ọt chạy ọt tố hồi kì nơ tại khẩn nơ tại cùng luôn dương ắt tự thua bồ đề. Ốt thì họ, ốt thì họ mùi. Nè, dương mướp ban là bạc, hay nâng bồ, ắt ai thuê ca cho mùi nâng khía, đòi xa ba tầng kịch, đầy cu thuê ca cho mùi nâng khía, hay ban là bạc, có bái khía, bố có bài kia, chẳng thua ca nghĩa riêng riêng luôn. Có bọn tay cái bàn ọt tôi kia hỏi. Hãy kia tớ bọn bình ca nghĩa bóng riêng riêng luôn tớ. Chẳng bố tớ cho mùi xì lạc. Ai bàn ạ bác tớ cho mùi mạc cổ. Có nhé. Chẳng xì lạc hay nâng bố thơ ca mùi kia cả. Trong này bàn ạ bác hay nâng mạc cổ thơ ca cho mùi nâng kia cả. Bọn tay cái bàn xong rõ xong rùa khỉa lực lên tù khỉa hải ọt tù khỉa hải hay chanh cho thơ ca riêng khuôn tật nít chứ cùng rù đà lò ọt trâu ở miễn phát hình kích khỉa tình mùi tiền ọt tì hò thà dưỡng cùng phung ta chú khỉa cho mùi nâng đầy rực gọp rộp bồn này chẳng thà dưỡng mình bỗng ọt tù khỉa hải sọc chất bài khỉa hay rốt tù chẳng số tha ca để rút tôi ngày chất dương nó cho chúng vẹn nó lại nó ở toàn ở tôi kì bởi dương mưu bố hay nâng xì lá bố hay nâng xì lá thuê ca bài kì nế vấn tác môn nâng bài kì nế nú còn bạn ở tôi kì nế hơi bạn ở bà hay nâng mà có bài chênh bì bố tớ còn bạn ở tôi kì nế hơi chẳng quạt chênh tớ bàn bố tầng ở kì nế bóng chạy tỏ nhưng con bọn bà chụp bọn này đã không rút kích bị bà nhà hà bà con anh mình tuôn ọt tù tì tù bây chì con anh ta đó trong mì trong phàn đầy trong na gọi đòi bà chất con anh mình tuôn xài tì nơi ta mình bàn phô chẳng ai hãy ní chia chùm non mũi đè chong luôn ảnh bọn ta cầm ói chong ở quay cái đầu nhà lớp hẹn đây tôi nói than xuống cũng ao tròn cũng ao chung bẹ cũng ao tròn hai con của ông chủ chế nè con mình prom sai chung non nên tiền
Nhưng chẳng quạt chứ quạt mình ai chìa. Quạt xong bà bố mình ai tự tùl bố. Quạt không rốt kích bà nhà ha. Vẫn tay quạt rộm sài bà nhà ha. Nhưng mà bà đã bắt nâng bố đại bắt tình kích nha đòi xa rừng mà có rốt chào lạc nha. Nhưng chẳng quạt lợi rừng nâng môn dễ quạt đọc sài nha hay thay. Xong ông tiên bố tình ọt nha chẳng dương thư ca bài nha tự. Cùng cùng cuốn cùng chú lục nha. Cái hai bát này, mình thấy chồng nóng sài hơi từ nát tới nước bàn bộ ở riêng riêng luôn hả? Nhưng khơi thật, bàn ở bác có chia sở vẹn, bố có chia sở vẹn, má có chia sở vẹn, xì lá có chia sở vẹn chia sở. Nhưng chẳng sao từ nẹ pinh đời phim nhìn bỏ sốt. Cho hai đấy nẹ đời pinh chê phim nhìn bỏ sốt bắt tình kịch này cả. Đói xa, mình làm nào ý tiến khô khả nha. Phim nhìn bỏ sốt tới mũi. Amen. Vẫn thấy miên ẩm nào tiên miên chả rắc khóc nè. Bồn nâng xì lát thơ ca mùi nè cả. Bạn là bạc cho mùi nâng mà có thơ ca mùi nè cả. Chẳng còn tài luân tụ bạp tớ, bài kênh tớ, hay thơ ca riêng luôn tớ. Côn bọn rõ thằng ngày ní, chẳng thể rốt kích bà nhà hà. Bên hà rốt kích bà nhà hà, trong nón, ớt tâu cho mùi, trong nón ớt toàn xài, trong nón mình toàn đọc. Chẳng rút tới đó trong mình. Có ọt bàn bộ đây. Nè khá thắng chung rút kích bìm phư bạp. Rút kích bìm phư bạp dạng mấy. Bà xin chỉ dừng mình toàn sài ông phư bạp nâng thọ. Vì nà dừng sài hảo dừng nâu tì ná có dừng rùi chùm nòn đây. Vẫn tay bà xin thì dừng mình prôm ọt tù. Nâu tài cung. Bà mình prôm ọt tù. Nâu tài cung. Nâu tài khăn. Dương này chọn luôn anh. Dương trở thể sai. Đã mấy bọn lại tỏ. Chẳng chìa xong nua con bọn xùa chìa rưỡi rưỡi. Hát ấy cho mà thịt hát bọn mình lại. Con anh khăn nâng kê hơi. Phía chẳng. Con anh chọp chùm non nâng kê hơi. Phía chẳng. Trở sai tớ. Amen. Ốc con bọn. Chẳng mê riêng thế này đi. Cứ như dây ông bị tí tăng. Dương trâu ở miền tí tăng. Trâu xoay nhớ rốt tí tăng đó là ổ. Đâm bây tùm nẹ tùm đông. Đâm bây dương tự tùl bố bì bà ổng. Hãy công phích ở rương ọt tùm. Công cúm, công khăn. Trâu tại ọt tùm. Xong rộng tiên bố tăng ọc nế. Holy Spirit Generation chùm nôn đi bệnh nhìn bò rì sật. สมพระองค์ตีนโปบันทามให้บันทามติดក្នុងព្រះនាមនិងព្រះគុណដល់ពូបំផុតគឺព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវអាម៉ាស៊ីអាមែនណាអាមែនណាអាមែនណាសមព្រះទីនពទាំងអស់គ្នាហាឡេលូយ៉ាអរគុណព្រះអង្គសូមកុំភ្លេចអធិដ្ឋាននណាដល់ប៉ាដល់ហោរាក្នុងការងារបម្រើព្រះអង្គនៅទីនេះនៅទីកម្ពុជាយើងហើយបានប្រកបទៅដោយប្រពរនិងប្រគុណនេះព្រះ ទាំងថាវិការទាំងសំភារៈទាំងលំនៅឋានហើយសេចក្តីអធិដ្ឋានរបស់គូនព្រះអង្គមានសារៈសំខាន់ណាស់យើងអធិដ្ឋានជួយគ្នាទៅវិញទៅមកហើយការអធិដ្ឋានមានតម្លៃណាស់កុំឲ្យយល់ឃើញថាពេលខ្ញុំអធិដ្ឋានព្រះអង្គមិនឆ្លើយឬក៏យ៉ាងម៉េចកុំឲ្យយល់ឃើញចឹងត្រូវតែអធិដ្ឋានដើម្បីបើយើងមិនបានជួយជាដង្វាយជួយអីក៏យើងជួយក្នុងការអធិដ្ឋានដែលយើងមានចំណែក ក្នុងការងារព្រះអង្គដើម្បីឲ្យជំរុញឲ្យការងារព្រះអង្គឲ្យឆាប់បានជោគជ័យព្រោះប្រាប់ហើយថាគ្រាចុងក្រោយហើយព្រះអង្គយាងមកគ្រប់ពេលវេលាអាចគ្រប់ពេលវេលាអញ្ចឹងយើងខំធ្វើការទៅហើយតោងឲ្យជាប់ទៅតោងសេចក្តីជំនឿឲ្យជាប់ហើយជួយដល់អ្នកជុំវិញខ្លួនប្រានយើងផងពេលណាយើងជាប់ហើយយើងជឿយើងច្បាស់ហើយ ជួយដល់អ្នកជុំវិញផងសូមរំទានពរក្នុងព្រះនាមព្រះម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវអាមែនអាមែនអាមែនអរគុណព្រះ